Naomi don go through a lot for inside the palace of the Ooni of Ife. And all this thing happen in the face of Kabiyesi daughter, im big daughter wey dem dey call Princess Adeola. Because of this experience wey Princess Adeola see first hand, wetin the Ooni of Ife, her father, do to Queen Naomi when im dey bring all the concubines inside the palace, e don make Princess Adeola dey very, very scared of marriage. We don hear an alleged information say Dr. Elizabeth, e don reach out to Queen Naomi on this recent development. My correct, correct people, e dey bring matter to tears, this particular update wey we carry come for una. Make I tell una as I take hear the matter allegedly. Una welcome back again to my YouTube channel o, my correct, correct people. If na the first time wey you dey see this YouTube channel, abeg make you try like this video and make you subscribe to the YouTube channel. If you na a returning subscriber, I thank you well well o. Na you gangan na im be the real MVP. My correct, correct people, the alleged information wey we dey hear according to wetin dey happen for the Ooni of Ife palace be say Queen Elizabeth, e don reach out to Queen Naomi to tell am say abeg make im help am chook mouth for Princess Adeola, because as we take hear the matter, Princess Adeola suitors don come reach out to Kabiyesi adopted daughter to beg dem help am talk to Kabiyesi say dem wan come see im daughter, at least to ask for her hand in marriage. According to how we dey hear the matter, Princess Adeola dey very, very skeptical, even though sef say she don reach the age of marriage, e dey fear to bring any suitor come house, come see im papa. Because if una remember how this matter with Queen Naomi take start, that time Princess Adeola still dey stay for inside the palace with Kabiyesi, and im dey very, very close to Queen Naomi. She dey watch, dey see how Queen Naomi dey cry for the attention of the Ooni of Ife. That time, Kabiyesi dey very, very distracted with all the women wey dey flood im face. Yes o, that time Iyalaje Oodua dey bring plenty, plenty women enter inside the palace, dey cause a distraction for the Kabiyesi. Even the Ooni of Ife sisters, dem follow bring loads of women. Assuming say no be the grace of God wey deliver the Kabiyesi, the former Ifa priest also contribute to the wahala because e follow encourage Kabiyesi say the Ifa talk say na 21 wives na im Kabiyesi suppose to marry. Imagine if six wives dey give Kabiyesi this kind of pressure and wahala, how 21 wives for take dey deal with the Kabiyesi by this time? Una see say the enemies of a man dey live with him, not away from him. Because the enemies wey set Kabiyesi up for all these women to get access to the Kabiyesi dey live with him. Kabiyesi sisters now wey dey claim say dem don turn a new leaf, dem want make Kabiyesi dey joyful, make him dey peaceful, make everything dey work out for Kabiyesi. In the very, very beginning, make we no forget say dem dislike Queen Naomi for no reason. Dem no wan take eye see Queen Naomi. Anything wey go give Queen Naomi joy dey bring dem pain. Dem dey like enjoy the tears of Queen Naomi. According to how we take hear the tori, anytime wey Queen Naomi complain about anything for the Kabiyesi or wey the Kabiyesi do to am, we hear back then say Iyalaje Oodua go dey complain say Queen Naomi too dey cry, e dey behave like small pikin. Even the Ooni of Ife sisters, dem dey make statement like Queen Naomi no reach the caliber of women wey Kabiyesi dey carry. E no reach the caliber of concubines wey Kabiyesi dey carry. This kind of statement, e dey capable to break any woman, make we no talk. But you see, all these things wey dey happen, dem think say na only Queen Naomi dey do, forgetting say dem get a young daughter, their brother pikin, wey go also dey married, wey go also wan enter inside marriage. According to how we take hear the tori, na 1 years na im Queen Naomi take senior Princess Adeola. So right now, Princess Adeola dey fear marriage. Anything wey dem call marriage, Princess Adeola no wan take im ear hear am. Even though sef say she dey ripe like a flower wey don blossom, even though sef say men dey come to her, she dey afraid to make the bold step to enter inside marriage. Why? Because she first hand experience all the things wey her papa do to Queen Naomi. And she no go wan experience this one. According to how we take hear the alleged information, the Ooni of Ife adopted daughter, wey dem dey call Dr. Elizabeth, e don reach out to Queen Naomi, dey beg Queen Naomi say abeg, make e help am talk to Princess Adeola, calm her down, as her nerves down. Yes, because the girl dey fear say if she enter inside marriage, na wetin Queen Naomi see for im papa hand, na im she fit possibly see for another man hand. Because my correct correct people, I no dey surprise for the girl o. And in fact, I mean sef, I dey also fear for her. Because men no dey worthy to be trusted. And na only woman wey get the grace of God like Queen Naomi, na im go fit to stand the disaster wey fit to come out from trusting a man. If say no be the grace of God, if to say no be the grace of God, you don hear Queen Naomi share her experience with wetin she see for inside the palace when she go Singapore for an international event. Even the one wey she share during the Emerge conference wey she get with Dr. Funke Adejumo. No be small matter. So I understand the fears of Princess Adeola and this suitor matter. But as we dey hear the matter allegedly, we dey hear say Princess Adeola, Princess Elizabeth, Dr. Elizabeth, Kabiyesi adopted daughter, e dey beg Queen Naomi make e help am talk to Adeola, calm her down. Says marriage, if na give or than take. Say, and then e better make e enter marriage with experience. Right now, Adeola don get experience, so she fit to manage anything wey she see for inside marriage. So im dey beg am, according to wetin we dey hear say Dr. Elizabeth dey talk, make she calm down, accept the suitor wey dey come to her, and settle down. My correct correct people, Queen Naomi na im dey in a best position to talk to Princess Adeola at this point. We never hear of the update of the matter. I just hear allegedly say Princess Dr. Elizabeth, e dey try make Queen Naomi reach out to Princess Adeola. And we dey hear say Adeola dey come into the palace. I go try put ear down. Once I hear any update about the issue, I go package am, carry am come informate my correct correct people. And make you feel free, make you share your thoughts below in the comment section. Wetin you think about this one? Also, no forget to like and share the video. If you never like and share am, like and share am, so that anytime wey I put out new updates, na you go first receive am. If you never subscribe to the channel, abeg make you do so. Your own no go spoil.